Bon bini na otro programa di Djasabra, un bia mas den nos sala digital. Awe nos a sinta ku Solange Sparen. Solange ta bai papia un tema masha interesante, mantelzorg. Kiko ta mantelzorg? Un grupo di persona ku ta hasi un trabou impagabel, banda ku nan no ta wòrdu pagá p'e. Mantelzorg ta kuido i sosten ku famianan ta duna na nan mes famia, na personanan ku nan konosé, na amigunan. Esei ta mantelzorg i e ta pa personanan ku no por yuda nan mes, hendenan ku problema mental, hendenan ku problema físiko, esnan ku mester e yudansa èkstra. Pero mi ke bisa masha, mi ta laga na Solange mes pa splika nos kiko ta mantelzorg. Solange, bon bini serka nos. Danki pa e aseptashon i mi ta hopi agradesido ku mi por a haña chèns den e kolumna awe tardi. Sí. Solange, konta mi algu di mantelzorg. Kiko ta? Mantelzorg ta e persona ku ta kuida un ser kerí i e persona aki dor ke tin un laso familiar ku e persona ku e ta kuida. E por ta un bisiña, e por ta mama, mayornan, bo por bisa mama, tata, yu. I mantelzorg bo no ta ora bo ta kuida un hende ku ta bon di salú. E personanan tin bia bo ta haña manera ami ta traha den kuido, bo por haña bo ku mi tambe ta kuida un hende di mi siendo mi profeshon ta kuidadó di enfermo, mi ta enfermero òf enfermera. I e hende ku ta kuida un hende profeshonalmente no ta mantelzorg. Ta solamente si bo tin un famia ku bo tin ku bai kuida e ora si bo ta zorgverlener plus mantelzorg. Tur dos? Tur dos, si. Bo ta haña bo ku Bo ta traha den kuido komo profeshonal, bo mama bo ta bisa bo mes ta kuida bo mama pasobra ya kaba bo ta un profeshonal kaba. Pero si bo no tin hende ta kuida, anto bo ta profeshonal so, bo no ta mantelzorg. Pero bo a studia, bo ta enfermera di profeshon? Si, mi tin 39 aña ta traha den kuido. Ku mi 20 aña mi a kaba mi opleiding, anto mi prome trabou tabata ondersteuning pa un mantelzorg. Ke mi di, Aki na Kòrsou mes? Aki na Kòrsou, si. Ora ku mi a kaba mi opleiding, mi a haña mi promé trabou den dos luna. Mi a haña un trabou pa kuida un famia ku e mener a haña atake selebral, anto su bida a kambia kompleto. El a bai bira dependiente di su pareha ku ta kuid'el, anto e pareha ta tin mester huntu ku esei tòg profeshonalnan pa yud'é. Anto ami tabata traha meinta i un otro kolega di mi ku tambe a studia huntu ku mi a bai traha atardi. Ke men di nos tabata i bo por bisa ku e señora a hasi un bon eskoho pasobra e tabata hopi duru. Pasobra e mener ta tin ku bai fisio, mester hink'é den outo i e no tabata papia mas. Ke men di hopi kos e señora no ta por a komuniká verbalmente kuné. Anto hopi bia nos tabata yud'ele i huntu ku logopedistanan tambe e trabou tabata kana un tiki mas fásil pa e mantelzorg. Pero bo mester ta un persona den kuido pa bo por hasi e trabou di un mantelzorg? No, hopi biaha e personanan mes ta skohe paso bo ta haña bo den kuido tambe ku eigenlijk kuido ta bo mes ta den bo mes man e ta. Ta bo ta disidí ki direkshon bo ta kue. Sea bo ta bisa bo ta buta e hende na un kas di kuido òf bo ta bisa nò, bo ta hasié na kas. Anto ora bo ta hasiel na kas, bo no tin konosementu eigenlik di hopi kos, pero bo ta haña bo ku e ondersteuning di Wit Gele Kruis òf bo ta buska un zuster privá, esei ta pa e partinan di kuido personal. Kuido personal ta enserá e bañamentu, e kambiamentu di pampers, keseinan. Anto tin bia si bo ta un hende ábil bo ta wak, anto bo ta siña. Bo por siña. Bo por siña, pero hopi bia tòg e ta keda algu duru. Paso tin hende no ta pidi yudansa ètòl, anto nan ta hasiel nan so, ku konsekuensia ku despues nan tambe ta bira malu. Bo mester tin tòg un tiki konosementu Bo di mester dje. tin tòg un tiki konosementu di kiko bo ta hasi vooral e parti di kuido personal plus e parti kaminda bo ta biaña bo ku heridanan. Kon bo tin ku bai kuida? Ke men tin hopi aspekto di kuido ta bini ku bo tin ku tòg tin un tiki konosementu pa bo por guia e hende i pa bo por kuid'é i hisa e kalidat di kuido na kas. No, no ta intencion pa bo cuid'é, no ta hende ta bira mas malu, ni pa abo bira malu. Bira malu, no. Esei ta e, p'esei mi e proyecto cu bo por bisa ora cu mi a, segun mi ta traha na Kòrsou, despues ora mi a bai Hulanda, mi ta mira e diferencia, mi ta mira e facilidadnan ku ora bon. Bo no por compara Hulanda cu Kòrsou, pasobra ayanan nan tin hopi facilidad. Aki Kòrsou nos facilidadnan ta hopi tiki. Anto esei ta hasi ku hopi bia no tin hopi rekurso pa e hendenan hasi diferente kos. Anto esei a bini ku m'a bini na e e idea pa tòg duna atenshon i rekonosimentu na mantelzorgersnan na Kòrsou. Aki na Kòrsou. Aki na Kòrsou, si. Awor aki bo tin kuantu aña bèk? So bo despues ku bo a kaba studia bo a bai Hulanda? M'a bai Hulanda, m'a biba bintidos aña einan. Awor Tambe bo a traha den kuido? Sí, m'a traha den thuiszorg. Tambe bo ta den mantelzorg? Tambe mi ta den mantelzorg, e parti mantelzorg, sí. Anto awor aki mi tin dieskuater aña ku mi a bini bèk Kòrsou, anto mi tin dies aña ta laborando den un kas di kuido. Anto dor di esei e añanan ei bo ta mira dia pa dia e nesesidat foral pa e mantelzorg i trahando den e kas di kuido e Coachnan y e trainingnan cu bo ta haña ta motiva bo mas tanto. Pasobra nos a haña diferente training y coachnan cu a amplia mi bista bisa e e ta hopi cos tin pa haci aki nanan. Anto laga nos ban cuminsa pasobra mantelzorg ta parti di cuido. Sigur. Un ta un ta hospital nobo so, cas pa hende grandi, un verpleeghuis. E mantelzorgersnan tambe ta hasi kuido. Anto bo ta haña bo ku e mantelzorgnan tambe ku tin nan hendenan interná den un kas di kuido ku nan ta sigui bini. Awor aki mas i mas e hendenan ta dunando mas atenshon na nan ser kerínan. Nan ta bin duna un kuminda, nan ta sòru pa nan tei ora di algu bisa gespreknan ku dòkter. Ke meni nan ta sinti nan mas betrokken. Anto eigenlijk. Ora bo buta un hende den un kas di kuido, bo no tin mag lubidá riba dje. E ta Sí, ta keda problema parti, grandi ku nos sí, tin. sí. Ke mindi bo tin ku sigui bishit'é, foral e parti, hopi hende ta kere ku ora un hende haña Alzheimer, e demensia, ku nan no ta kòrda mas ken bo ta, pasobra hopi bia un mama ta lubidá asta ku ta su yu. Anto tin hende no por ku e. No por verwerke No, no, kos no ei. por verwerke. Esei tambe ta e parti di aseptashon ku tambe hopi hende tin problema kuné. No solamente e parti ku ora ku un hende pèrdè su memoria, pero ora e malesa mes presentá. Bo ta imaginá bo, bo ta haña bo ku aksidentenan. Muchanan yòn ta keda aksidentá i nan no ta bira e persona mas ku nan tabata ta. Tambe ta un parti ku bo tin bai deal ku e parti ei ku un yu ku tabata ta. Ayera kore su brommer of ko, despues ta den bin kai den rolstoel. E no ta korda bo mas of e no ta papia mas, e no por hasi nada mas. Ke men di nos ku ta kuida, e profeshonalnan, manera ami por ehèmpel, un maña mi ku un kaso di un mucha hòmber di binti aña. Ora ku nan a tresele mi di wow, e yu ki por ta mi yu. Pasobra mi tin yu den edat nei. Pero tòg komo profeshonal bo ta pasa den asina proseso ku bo ta kuida bo kurason, pero tòg bo tin e bo tin ku para un un lo bisa bo tin ku buta un un grens. Grens, bo tin ku pone un scheiding Si, si, bo por bai muchu seka. Ta difísil si. E ta difísil, pero tòg mi ta bisa ku bo ta hasié di bo kurason i bo kurason ta buta bo tòg ku bo tin ora bo ta duna un brasa. Bo ta duna un man, bo ta pasa un man den kabei, bo ta duna un karisia, pasa un man na kara. Ke men di un kuidadó semper ta keda tòg e di dos persona, e di dos famia. Un kuidadó ku realmente ku ta hasiel di kurason. Ku ta hasiel di kurason, si. Si, e ta, e ta, e ta trat'é, e ta kuid'é, pero e ta, e ta bira parti di dje dado momento. Parti di bo bida tambe. Ta p'esei manera den mi kaso mi ta traha diferente warda. Bo ta haña bo den diferente situashon. E drumi ku bo ta drumi kaminda hendenan ta. Bo no ta na bo kas. I bo ta pasa parti di bo bida kasi ku e hendenan ku bo ta kuida. Sí. Anto einanan bo tin mas bista pa bo por mira kada kos kaminda bo por duna bo aporte. kaminda bo por yuda desaroyá tambe den e kuido. Dikon mantelzorg ta asina importante? Pasobra dor ku e ta algu ku ta parti di nos, e ta hopi seka. Mantelzorg ta bo mama. Ke men di un mantelzorg por haña ku ta su mama ku ta su tate ta kuida. Bo kasá, bo yu. Un bisiña tambe bo por yega te asina leu ku e bisiña ku nunka no ta tin yu, ku su so keda ta konsiderá abo komo parti di su famia. Ke men di e ta algu ku E ta bo me e ta importante. hopi importante. Pero aki na Kòrsou nos ta konsiente di e importansia di un mantelzorg, anto tin sufisiente hende ku ta hasiendo e trabou gratis aki, osea ta un trabou gratis e ta. Sí, bo ta haña tòg ku tin hopi hende ta hasiele, pero bo ta ripará ku nan no tin sufisiente guia. Hopi bia nan ke papia ku un hende, loke ku e ser mantelzorg ta trese kuné. Ke men nan ta haña nan tin bia mané den un soledat. E ta krea un soledat. Ke men di tòg e personanan ki bo mester trese nan den komunidat. Korekto. Nan bida soshal ta kambia. Bo mester tin algu pa nan. Un dia di kuido pa bo mes. Importante. Awo, abo ku ta un bo ta den mantelzorg, bo sa e nesesidat, e falta aki, kiko bo ta hasi pa tòg yuda ku e hende ei no ta sinti su so, e un dia di kuido pa su mes? Bon, e den e plannan, si ta e plannan di e proyekto, ta bai tin charlanan, ta bai tin enkuentronan soshal, laga nos bisa ban kome un dia na un resort, ban un dia laman, ban un dia di paseo, kaminata. Awor aki ku covid bo tin ku bai pas bo mes an na tur e aktividatnan, kon ta bai plania nan pa tòg nos organisá algu ameno pa e mantelzorg por tin un dia di kuido pa bo mes. Asta un dia pa bai un kapsalon, hasi e kabeinan nèchi, tambe ta den e planesnan. Plannan, si. Bo ta papia di un proyekto, Solange. Konta mi algu, un proyekto, un kos ku bo ta trahando riba dje? No, e ta un fundashon. Un fundashon. Kaba, el a bira un fundashon. Kuantu tempu kaba? Awor ki tin, bo bisa el a bira ofishal un luna, pero e proyekto tin sinku aña di e dia diesnuebe di mart ta sinku aña di eksistensia. Di e proyekto? E si. Anto e proyekto e a bira un fundashon? Si. Dor di kuminsá tiki tiki pasobra ora bo ta traha kuido no ta kos ku Bo ta bira hasi un zomaar. E ta un proseso ku tin ku kana, bo tin ku bai bai wak hopi kos. Anto papia ku hopi entidat. I e promé entidat ku m'a aserká ta ta SVB. M'a bai SVB tene un entrevista ku señora Hato, anto el a splika ku mantelzorg un tempu tabata ta den e budget. pa nan ta haña un gratifikashon, pero el a wòrdu saká. Anto m'a puntra dikon. E di kumidor ku hopi hende a skohe pa bai kas ku nan hende, anto e ora ei a mira nesesidat pa no sigui kubri el. Sí, no tin mester mas. No. Anto, dos aña pasá, ora mi bai buska na Hulanda, minister Den Blok, nan ta bai introdusí un lei pa mantelzorgersnan ku ta traha, personanan ku ta traha i ku ta kuida un ser kerí pa haña un gratifikashon. Anto mi di e koki ta algu ku n ta algu pa Por Kòrsou. bin, sí, so no Sí, no tin no na tin, Kòrsou. no tin nada di dje, anto e ta algu ku nos tin ku bai tene na konsiderashon pa e mantelzorgersnan pasobra bo ta yabu ku hendenan tambe di ménos rekurso ku ta kuida un hende na kas. Bo ta haña bo tambe ku hendenan di edat haltu ku tòg nan deseo ta pa keda den nan mes ambiente. Eseinan tambe ta parti di e proyekto ku tin ku bai wak pa adaptashon ora bo tin un hende na kas. Pasobra ora bo ta kuida un hende na kas, bo tin ku adaptá bo ambiente di biba. Eseinan tambe ta hopi. Keme e tin un, bo por bisa e ta un henter un. un skal, un algu masha amplio ku bo tin ku bai stap for stap traha riba dje. Un ta asina asina bo ta bisa bo ta implementá algu, pensa pero e ta algu ku bo bai wak den su totalidat bo ta bisa wou e tòg ta e ta algu grandi. Si bo ke e kuido manera bo ke na kas bo tin ku bai tòg tene kuenta ku sierto kosnan asta FKP tin un ròl den dje. Pasobra tin Si e ta hende hopi amplio. Si e ta hopi breed pasobra tin hendenan ku ta biba den kas di fundashon anto stel e voor ora nan bira malu tin kaminda ku FKP tin ku adaptá nan Mester adaptá. baño mester kita drèmpelnan pa ròlstul pasa mester drecha e kushina pa e hende sinta riba su rolater por te mes por kòrta su konan Si mester drecha e e douche. E wc mester hacié mas haltu, mester pone cosnan pa e tene lanta ora e baña. Men di tog ta un. Sí, pero ta den e cuadro aki e e proyecto bosan awor aki a lanta e fundacion moda cu por sigui cana e caminda pa e por bira algo tog mas organisa? Sí, e intencion ta door cu den e bestuur tin un profesional cu ta duna actividad. E tambe, e awe e no por ta presente pasobra e ta tin un reunion, pero e ta duna, e ta activiteitenbegeleister na un cas di cuido, anto e tambe ta forma parti di e fundacion. Ke men Ki yama e fundacion, Solange? Mantelzorg Nos Ta Hacié Hunto. Ok, Mantelzorg Nos Ta Hacié Hunto. No tin niun di e tipo di organisacion aki mas na Kòrsou? No, te ainda no, Di pasobra ora bo, mantelzorg. no, ora bo stel op un statuut na notaris, nan ta bai kontrolá wak. Anto di mes ora no tin nada bo ta haña e ok anto nan ta traha e statuto pa e fundashon ku bo ta bin kuné i hib'é Kamara di Komersio. Instansianan mak bai Arco Cavent ku ta e hospice ku ta espesialmente pa hendenan terminal. Korekto. Anto ora ku mi a yega einanan ai mi a keda enkantá ku e E e e e bunitesa di e lugá. Anto mi di un kos asina aki mi ke pa mantelzorg. Un kas. Un kas kaminda tin e kurá, e patio, e e e kaminda ku e e bishitantenan, e mantelzorgersnan ora tin enkuentro ku nan por bini i sinti nan na kas. Paso ta na kas bo ta. Bo ta bai sali fo'i bo kas, bo tin ku yega na un otro un kas. Pa bo sinti bo ku e e awe ta un dia pa mi, un dia di kuido pa mi mes. Anto ku tur e informashonnan ku kada dia tin un un meta, kada dia bo ta duna e hende aki mas motivashon, bo ta dun'ele un tiki mas balor, mas rekonosementu. Pasobra eigelijk e mantelzorg no mester ta un simpel mantelzorg, e mester siña Tin balor di su mes i kuida su mes. Kuida bo mes pa bo por kuida otro. Si bo por kuida bo mes, bo por kuida otro. Sigur. Kiko ki funshon Solange tin den e fundashon? Bon, mi ta voorzitter di e fundashon, anto mi ta yen yen. Mi ta un persona ku mi no ta sinta ketu. Di mi naturalesa, mi ta gusta naturalesa, mi ta gusta mata, mi ta gusta flor, mi ta gusta ta ordená. Anto mi ke mi ke pa nos hendenan ta bon. Hendenan ku ta wòrdu kuidá, pashèntnan, mi ke pa nan ta kómodo manera mi a mira. Mama traha den hotel pa hende grandi. Ki ora mi yega, dia mi a yega, un bia mi a solisita na Hulanda, anto mi a solisita pa bai traha den kushina. Awor mi ta buska e luga, pero ta e luga mi a yega, pero mi di te luga esaki ta un hotel, tres piso, hendenan sinta ku bachi ku flus, netjes. Mi di wow. Adora m'a yega na kushina pa kolmo mi tin un hende mi tin un tiki suerte eh e dia ei ta ta jubileum pa trahadónan anto mi por mi ta tin magi dumei pa traha e banketenan tabata saladanan riba spil pa trahadónan un un ke men di henter un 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 happening anto mi di e e nèchi so mari un paña mari Kòrsou tambe. Ke men di kada kos ku mi pasa den den kuido ku. Generalmente mi ta bisa hombo asina ki mi ke pa nos tin na Kòrsou. Mi ke pa nos ta bon. Sí, pasobra nos mester trata e persona ku ta forma e mantelzorg i nos mester trata nan bon, pasobra nan mester sinti nan bon pa nan por pasa e bon ku nan ta sinti ei over na esun ku nan tin ku duna kuido. Segun mi, si bo no ta sinti bo kómodo, e hende ku bo tin kuido tampoko bon por trata e mihó. No, no, presis. Ta p'esei ami ta, mi ta un hende mi ta sinti mi bon na kas. Anto ora ku mi yega mi trabou, e mesun sfeer ei mester reina. Tin bia e no ta makkelijk, pasobra no ta tur kas ta mesun kos, no ta tur hende tin mesun a pasa den mesun kos, pero tòg bo tin ku komo ser humano bo tin ku kita e bachi lag'é pa bo bisti esun drenta. E no ta fásil. Paso, por ta tin un yu malu, bo tin ku bai lag'é pa bo bai ehersé bo trabou. Bo kasá. E ta un esfuerso, no? E ta un esfuerso ku tin bia, ai, e kabes ta morde, pero tòg bo tin ku bai. Pero bo tin ku wak bo mes tòg si, ku no por, no por, pero pa bo sinti, pa bo sa kiko e kos ei ta nifiká ora ku bo tin ku tòg laga bo mes parti na kas. Pa bo por cuida, si, pa bo yuda otro, si. Anto ya, e ta bini di aki. Di curason. Curason e ta. E ta un cos sigur, di curason mester hacié. E ta algo di curason bo tin cu hacié, si. Solange, contento di a papia cu bo. Mi ta kere cu nos mester ta habri pa haña sosten pa e fundacion, e trabou cu boso ta haci cu ta yudando otronan. Mas tanto pa mi ta importante pa e mantelzorgersnan. Rekonosé nan mes den e entrevista i kuminsá sali un tiki bisa mi ke partisipá. Pasobra sin nan partisipashon e proyekto ta keda ketu. Ketu, si. E ta keda ketu. Anto esei. Ta nan ta e proyekto. Ta nan ta e proyekto. E mantel e ta e ta wòrdu hasi pa nan. Tur kos ta e mantelzorgersnan. Ke mendi ta p'esei mas informashon. Mas importante pa nan por bisa no, mi ta reconoce, mi ta identifica mi mes cu locual cu e fundacion ta haciendo. Y unda nan por tuma contacto cu bosan? Bon, e mi nan por tuma contacto via, mi a cabi crea un telefon number, mi tin cu speak e number di telefon awor. No worry, nos ta pone abou. Si, si. Pero e dos number tin ta seis. Shete, 99, un 36 i e mantelzorglijn mes mi tin ku Sí, nos ta, sakele, nos ta pone sí. ki bou na ki Ora e nos nan ta no ta wak. buta esun seis shete, nos ta buta e mantelzorglijn ku ta Lijn, spesial sí. pa nan por komuniká i e email adres di Facebook, anto nan por mail tambe pa tuma kontakto asina. Ku bosan? Sí, Ok, sí. ok. Solange, interesante di a papia ku bo, e trabou ku bosan ta hasiendo realmente ta impagabel. Bosan ta yuda nos ku por ta tin un hende grandi ku nos mes un por kuida p'e, bosan ta kai aden i bosan ta hasi nos trabou tambe un tiki mas lié. Si, bosan ta hasi un trabou impagabel, Solange. Mi ta kere ku nos tin ku yama pabia na tur e personanan ku ta traha den mantelzorg pa e trabou ku nan ta hasi i nan sigui hasié pasobra nos tin mester nan. Nos tin mester bosan. Sigur. Solange danki pa kompartí e proyekto e fundashon ku nos hendenan i danki na nos hendenan na kas pa sigui otro programa i biaha ku nos ta papia ku Solange Sparen.